Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad bi'adadi rahmatillah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad bi'adadi fadlillah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad bi'adadi khalqillah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad bi'adadi ma fi ilmillah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad, sayyidina Muhammad bi'adadi kalimatillah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad bi'adadi karamillah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad bi'adadi hurufi kalamillah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad bi'adadi khatil abdar. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad bi'adadi waraqil ashjar. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad bi'adadi ramlil ghifar. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad bi'adadil hububi was simar. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad bi'adadi ma azlama alaihil lail wa asraqa alaihin nahar. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad bi'adadi man shalla alaihi wa alihi. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad bi'adadi man lam yusalli alaihi wa alihi. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad bi'adadi anfasil khalaiq. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad bi'adadi nujumis samawat. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad bi'adadi kulli syai'in fid dunya wal akhirah. Wa salawatullahi ta'ala wa malaikatihi wa anbiya'ihi wa rusulihi wa jami'i khalqihi ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa qaidil munajjidin wa syafi'il muznibin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wal a'immatil madin wal masyayikhil mutaqaddimin wa syuhada'i was salihin wa ahli ta'atika ajma'in min ahlis samawati wal ardi bi rahmatika ya arhamar rahimin ya akramal akramin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Penawar hati lah. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwa, atubu ilaihi, ila hadratil habib sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi kiram, summa jami'il ulama wal awliya was salihin wa jami'i masyayikhina ajma'in, khususan ila ruhi al-muhajir ila Allah Muhammad bin Isa, summa sayyidina Fikri Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi, wa ila ruhi qutbil ulum Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, wa ila Ahmad bin Yazid Al-Basri, wa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, wa Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samani Al-Madani, wa Syekh Muhammad Rasul bin Abdullah Al-Banjari, wa Syekh Muhammad Kasul Anwar bin Al-Hajj Ismail Al-Banjari, wa Syekh Muhammad Sani Abdullah Sekumpul, wa Syekh Haji Muhammad Syafri Muhammad Martapura, wa Syekh Haji Ahmad Mu'ti Amtai. Wa khususan ila ruhi Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib wa jami'i masyayikhina wa walidina wa walidikum bi anna Allah al-karim yu'li darajatihim fil jannah wa yanfa'una wa yu'idu alaina wa ala ahli baitihim min barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim wa khususiyatihim fid dunya wal akhirah, wa anna Allah al-karim yarzuquhum bi barakatihim ajma'in fi sihah wa afiyah ma'a kamal lin nabi zahir wa batin fi afiyah wa salamah fid dunya wal akhirah wa husnul khatimah 'inda al-maut ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin salihah ila hadratil habib sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Alhamdulillah wa syukrillah. Kembali kita mengucapkan rasa syukur kita, rasa pujian kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmatnya, karunia kepada kita bersama, lebih-lebih kita diberikan hidayah dan taufik hingga dapatlah kita mengayunkan langkah ke sini dalam rangka menuntut ilmu pengetahuan, ilmu yang diwajibkan kepada kita, Mudah-mudahan dengan hadirnya kita di sini, dosa-dosa kita, dosa-dosa kedua orang tua kita, dosa-dosa guru kita dan guru-guru guru kita serta orang yang kita sayangi diampuni Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan kita selalu dalam bimbingannya, baik dari sini sampai akhir zaman nanti. Amin ya rabbal alamin. Menyambung kajian kita tentang ilmu tasawuf, yaitu akhlak, halaman 30 lah. Nah, ini membicarakan tentang jantung atau hati. Alinea, ulangi alineanya nah, dan ketahui. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah taala wa nafa'ana bih. Dan ketahui olehmu bahwasanya segala kelakuan yang dicela itu banyak. Nah, jadi kita belajar ilmu akhlak ini mengetahui mana akhlak yang baik, mana akhlak yang kada baik. Dan itu adalah tergantung ilmu yang kita tuntut. Tetapi hamba sebutkan di sini 10 perkara saja. Nah, 10 aja lah diingatakannya nang mudahan kawa diamalakan untuk dihindari, dan nang apa nang dicela ini berarti dihindari itu ya. Pada 10 bab, karena yang 10 ini asal bagi semuanya. Berarti 10 buting inilah pungkalannya nang kada baik. Bila kawa menghindari 10 ini, insya Allah baik semuanya. Dan yang lainnya daripadanya terjadi karena 10 ini. Pertama, semalam ini sifat-sifat tercela. Dicela itu pertama adalah paling kurang makruh, bahkan bisa membawa haram. Pertama, sangat loba akan makanan. Ini keinginan yang handak makan tarus, handak makan tarus. Nah, walaupun mungkin makannya itu kada kanyang lah, tapi satu handak makan, handak makan, handak makan, handak makan. Nah, itu kada baik, handak makan, handak makan tarus tuh. Itu nya syarhut ta'am bahasa Arabnya. Nah. Yang kedua, sangat loba atas berkata-kata, pamandir orangnya. Satu masa handak bapandiran, pandir, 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 pandir. Nah. Di mana hidup rajin di sini tah? Di warung bisa, ada lagi tempatnya. Mun kita lagi bahari, orang tua di mana? Gardu jaga. Di mana lagi? Di pasar tuh, oh, dagang nih. Dagang wajar banyak pandir, wajar, Bang. Nah, kira-kira nang kada pas bapandir. Bamula ya bisa jua. Orang bagawian, seorang bapandir aja. Nah, tuh lain deh, no, no. Nang bagus Andrea tuh kerja-kerja aja. Jangan banyak pandirnya aja. Nah, sama-sama pandir ya, bagawi kada. Nah, ya Allah. Itu dicela oleh agama. Bukan dicela oleh manusia, bahkan agama mencela. Yang ketiga, marah. Nah, panyarikan ini kada baik lah. Urang bila handak anu, bila muha tu anum, rancaki senyum, lawannya marah nih. Orang panyarikan ini urang capat napa ya? Tuha. Nah, itu secara kesehatan memang ada. Kenapa nah kayak itu nah? Karena ketika kita marah itu anu ya, anu marah tuh mengerutkan apa nih? Bagian nang anu, bagian muha bekerut. Nah, bekerut tuh betuha. Tapi ketika Anda tersenyum, ini anu nih malarak nih. Apa nih? Pipi kita ini malarak, lalu itu mengawetkan muda. Jadi itu orang madahkan orang bila pangurihingan tuh orang awet muda. Bila apa tadi? Bila panyarikan tuh capat tuha, ya bila marangut lihat ya, muhanya tuh kayak apa ya? Mengerut. Anu kalau nih, bakandur kalau. Nah, itu jadi cucukai pang orang madahkan nang kayak itu. Nah, marah itu dilarang agama. Keempat, dengki. Nah, dengki ini sudah masuk dosa adalah. Kelima, kikir alias pamalar dan kasih akan harta. Kaanam, kasih akan kemegahan. Apalah kemegahan lah. Megahnya bisa kita bagak, bagak-agak, bepamir-pamir atau apa gitu. Pamer, agak, bahaharatan. Nah, ya toh, bahaharatan. Wah, ini bahaharatan apa nih? Ini kita di sekolah bahaharatan apa? Kalau bibinian make up pang. Mun lalakian pang apa? Otot kah? Wah, ini bahan pang. Bagian otot tuh pang ini gimana? Mun duit kada pang, nah, duit kada pang. Katujuh, kasih akan dunia. Nah, ini masuk kasih akan dunia ini lah bagi kita tuh apa yo? Sehingga mengalahkan akhiratnya. Misalnya tuh sayang banar. Sayang banget lawan dunia inya. Apapun itu di dunia itu lah biasanya masih Allah sesuatu selain Allah Subhanahu wa taala. Kedelapan, membesarkan diri, bahasanya sombong. Nah. Kesembilan, ujub. Nah, ujub ini bahasa kita apa tadi kita? Merasa ajaib diri nih. Merasa ajaib dengan diri sendiri. Nah. Memuji diri sendiri. Kasapuluh ria, ria ni kalau ujub tadi kan seorang merasa sekiranya ada ria ni urang disuruh apa ya? Memuji seorang. Nah, minta lihat urang, ria ni ra'a, melihat artinya. Hendaklah bersungguh-sungguh engkau membersihkan jantung atau hati engkau daripada sifat kecelaan ini. Niscaya adalah engkau mendapat kemenangan dunia dan akhirat. Nah, jadilah salah satu di antaranya kenapa perlu belajar ini, pertama supaya menjaga pahala kita jangan hilang. Maaf lah nih sekolahan misalnya lah, ketika ikam tulak mulai rumah ke mana, ke sekolahan, bulik itu seperti orang berperang fisabilillah, asal niatnya bujur dan ikhlas. Tapi ketika Anda kada belajar ilmu tasawuf, ilmu akhlak, Anda mulai rumah sudah berniat dah. Tujuannya apa ya? Handak melihat ayang. Nah, talain dah sedikit yang tak. Jadi ketika handak melihat ayang tuh, nah, maka Anda berias tuh kan berpahala, berias tuh lah untuk berpahala. Tapi ketika Anda berias, yang mana aku nih dilihat pacarku enak berbunga anu. Nah, jadi beriasnya itu parah lagi dah sayangnya, ya Allah kan. Caranya kawa dibersihakan. Nah, cara membersihakan tuh ya belajar ilmu-ilmu nang kaya ini. Supaya apa ya, pahala kita tuh kada bagawi ikam tuh kada jurang, kada mau lah, mun bahasa tuh jurang kada mangganali luang burit jurang. Nah, sambayang mangganali luang burit jurang. Nah, padahal itu mangganali burit. Nah, itu karena apa ya, kada bisa menjaga hati tadi, lalu hilang pahalanya. Sayangnya kaya itu. Sampai ke seorang astagfirullahaladzim aku salah, tobat. Kada apa-apa pulang, dapat pahalanya pulang han. Itu ngarannya kita belajar tadi pang. Nah, karena dengan membersihkan dari sifat-sifat kecelaan ini, niscaya adalah engkau mendapat kemenangan dunia dan akhirat. Bila di luar selamat, di dalam hati selamat. Nah, luar biasa manusia itu lah. Karena firman Allah Ta'ala, "Qad aflaha man tazakka," surah Asy-Syams. Asy-Syams lah. Oke, nah. Artinya sesungguhnya dapat kemenangan mereka yang membersihkan diri. Membersihkannya itulah. Artinya membersihkan akan jantung daripada kelakuan yang dilarang. Kalau ikam tuh kita nah, kita nih bakawan lawan kawanan lah. Kalau kawan kita tuh orangnya baik, perasaan kita kaya apa bakawan? Rame kalo lah. Kawan kita nih mana pambarian, mana orangnya tapi ya sabaran, banyak-banyak kawan nang kaya tadi kita nih rancak nyuruh-nyuruh inya. Oh, misalnya kita nih anu lah, kawan kita nyaman lah kaya itu lah. Nyaman. Karena kawan kita tadi baik orangnya, mana pambarian, kada panyarikan, apalagi disuruh-suruh hakun, orangnya ikhlas, kada minta duit, nyamannya banar kaya itu. Nah, itu karena hatinya bersih, saurang pang, saurang saja nang kada bersih. Nah, makanya saurang bersihi jua supaya sama sebelah kawan. Tapi bikinlah bila ikam tuh lah, ikam ini saruntung-sarunting leh, nang saruntung-sarunting paturai. Biasanya rian tuh sama kelakuannya kaya itu. Nah, jadi handak mengetahui si patur nih, si kawan bagus kada kah? Lihat kah kawanannya, bila kawanannya baik, baik tuh patur. Walaupun kada tahu belum kaya apa kelakuan patur. Karena biasanya kawan tuh rajin mencerminkan sifat seikungnya tuh. Biasanya kaya itu rajin. Dan itu memang ada nano apa kata hikmah. Bila handak mengetahui akhlak kalakuan seseorang, lihati siapa kawannya. Bila kakawanannya katuju bakawanan itu, biasanya sama tuh frekuensinya tuh sama, frekuensi sama. Bila orangnya katuju futsal, biasanya kawanannya tuh futsal jua kan. Nah, bila orang nang tenis meja terus, tenis meja tuh orang lah. Nah, ada katuju bibinian, tujuan bibinian jadi buhannya tuh sama tuh kita. Ada sih pokoknya HP terus, HP jua kawanannya tuh. Nah, nya kaya itu pang lagi saruntung-sarunting. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "At-tuhuru syatrul iman." Rawahu Imamu Ahmad wa Muslimun wa Tirmidzi an Abi Malik Al-Asy'ari radhiyallahu ta'ala anhum. Artinya bersuci itu separuh atau bagian daripada iman. Nah, maksud bersuci lah bisa bersih secara zahir, bisa secara batin. Jadi membersihkan diri itu bagian dari iman. Arti membersihakan tuh membersih, membuang sifat-sifat nang kada baik. Karena sifat nang kada baik talah gancang makan, batu banyak pandir, batu panyarikan, batu pulang pahirian, batu pulang pamalar, bapamalar pulang napa nih katuju baagak, wah kada baik semuanyaan. Nang kalima pulang kasih dunia nih anu apa nih cinta awan dunia, Kadalapan tadi anu sumbung. Kasambilan ujub tu asa saurang paiyanya. Ka-10 handak minta lihat urang tarus. Nah, ya mun ka sakulahan tu lah barangnya lah. Misalnya nih, misalnya jadi imam di mana? Di sakulahan. Allahu Akbar. Nah, mendangar tu ria, badusa, kada tarasa, kada bapahala. Nah, tapi mun ikam tahu, oh kada baik ria nih. Allah bisa menilai seorang situ. Oh, karena inya belajar ilmu tauhid dan ilmu tasawuf, selamat amalnya. Nah, bayangkanlah, maaflah, kita kada ma apa ya, manu orang-orang yang memang kada sudah belajar ilmu nang kaya ini. Inya berpakaian hanya karena handak dilihat bibinian. Inya apa ya, bagincu cuma handak dilihat lalakian. Lalu ketika inya baanu itu dapat pahala lah, malah badusa. Nah, mun ikam sudah tahu dah, aku bapakaian ini sah ku ai. Melihat binian kada kah, tasah, kada jadi masalah jua. Kan selesai, selamat hatimu. Nyatanya surang dulu kada dapat dosa dulu atau dapat celah agama. Karena Anda tahu pang anu rahasianya sudah. Ilmu tasawuf masuk, ilmu tauhid masuk, tu dua tu menyelamatkan pahala nang ikam sudah gawi. Surang lapas sambayang-sambayang sakalinya di dalam hatinya kaya itu, nah, lalu hilang pahalanya sayangnya. Sah haja sambayangnya, cuma pahalanya nihil. Bahasa nang anu tu jurang dapat tender tu lah, tender lah. Orang anu, orang nang ni tender nang jalan ni nah. Anunya keluar tapi apa ya, duitnya kada cair belum, pahalanya kadada. Nah, itu perlu ilmu pembersih, yaitu ilmu tasawuf. Apa tadi? Nah, memberi paham oleh hadis akan bahwasanya sempurna iman itu adalah dengan membersihkan jantung daripada barang yang tiada kasih akan dia oleh Allah Ta'ala. Jadi, saparuh iman itu membersihi nang kada baik dan mengasihinya dengan kelakuan, menghiasinya dengan kelakuan yang kasih ia akan dia, maka membersihkan itu setengah iman seperti menghiasnya itu setengah iman, dan sempurnalah keduanya iman itu yang simpun. Wallahu a'lam. Jadilah dia ibaratnya karena hati kita tuh dua, ada bukah ke kiri, ada bukah ke kanan. Kalau ke kiri itu dibersihi, kalau ke kanan diisii. Sebelum Anda meisi sifat sabar, buang dulu sifat nang kada baik. Jadi pamulaan tuh nih hati kita nih di apa ya, dikaruki, di apa, dikuriki dulu, dikaritisi nang kada baiknya, dibersihi hampalah solo. Hanyar di apa ya, dicat nang bagus, nah berharap yang tuh. Nah, imbah dibungi sifat nang kada baik 10 tadi, kena masukkan 10 nang sifat nang baik pulang, harat urang tuh ikam. Ya tadi bila bakawan lawan urang baik nih nyaman. Saruji ai. Ini kawan nih Pak, siapa nih si Semat Nur nih bakawan nih ya. Kita nih kan biasa aja kawan lah. Ya tadi orangnya pemberian, orangnya kada panyarikan, betul pulang disuruh-suruh hakun. Dia adanya sariknya nyaman ditunjuk kapala gin hakunnya. Nyaman banar kawan itu. Nya hatinya bersih itu di pang. Ngalih cari katut. Cuma nang berbahayanya talah kalau katulahan lawan inya. Jangan-jangan inya wali nah kaya itu ikam. Nah, orang sosial-sosialnya hati-hatilah, jangan-jangan bisa wali tuh. Kada katahuan ai. Ada dulu orang nang anu nih, nang di mana tuh? Orang dirumpak sepeda motor sana tuh. Sakalinya anu ari malamnya tuh bagirap namanya nih. Nang apa ngarannya nih? Maunah apa? Nang kuburnya nih maunah. Bagirap, bagirap tuh kan anu bacahaya. So ada sama pang nah, ada kisah nang ada dulu di Amuntai ada nang kubur nang bagirap. Lain gara-gara nang apa yo jamur tuh nang pas lalu ada nang ada dasar asli tanahnya tuh baanu bacahaya. Nah, tapi kada lawas, kada sawas saminggu sabulan pang, satuat haja. Inya tuh dirumpak mana apanya? Inya nih kada marumpak kada. Urang kiranya nih marumpak kai, kai ini lah tanah basapida tarabah. Malihat urang kam, nah tuh batarabah digani inya. Sapidanya kan nang karena inya manggani tadi tarabah jua digani inya urang kai tadi. Soalnya di tangan urang ikam kanang malu jar apa nih? Marumpak kai jar. Pukuli urang kada, kada, kada kai ini jua anu manjalasakan, kada kawa manjalasakan jua urang rami dah kalutuyan. Meninggal inya. Nah, dalam mati syahid nih nyentuhnya tulak handak belajar ke mana? Ke Banjarmasin, mahasiswa rasanya. Mun kada mahasiswa Unlam, UIN. Nah, hatinya bersih. Lalu napa ya dapat maunah anu. Nah, urang nang manampilingnya, mahantaminya nang mati tu ya anu kaya apa ya, kaya antar nang kada ingat kita. Nah, manampiling urang tasalah. Nah, masuk dah kita bab nang dibicarakan nang 10 ini. Berapa menit lagi? Oh, lawas lagi lah. Nah, nya dingin ini kan orang anu nah, kena lawas dingin ini. Dingin harinya. Bab yang pertama menyatakan syarahut ta'am, bahasa Arabnya lah, syarahut ta'ami. Artinya sangat loba atau sangat suka banar, suka banar lah atas makanan. Nah, gancang makan kada baik, handak selalu makan. Nah, handak selalu makan namanya si Andri. Makan terus makan. Isukan, isukan hanyar bangun guring tuh apa aja? Sarapan. Imbah sarapan, makan. Karena imbah nang istirahat, sebelum istirahat handak masuk kelas dulu. Babulanja dulu. Imbah bulanja pas anu MBG datang, alhamdulillah. Nah, imbah MBG ini tabiasa bulanja di sekolahan, tatap ai jajan. Imbah makan padahal sudah nasi ada apa tadi. Jajan pulang. Karena jam 12, Bang, lapar parut, nguhup dulu. Ka kalas tuh habis nguhup membawa apa? Kerupuk, keripik, napa-napa lagi. Wah, maka kada bisa memberi urang. Caranya bisa memberi urang nyaman. Habisnya tuh handak bulik tuh kada kawa kada belanja dulu. Ada di muka tuh pintol. Cucuk pulang rumah, sampai ke rumah pulang makan. Wah, itu tuh hobi ngarannya tuh, bahasa Arabnya syarahut ta'am itu dicela, nah, dicela. Awan jua lah bila banyak makan namanya. Orang biasanya orang banyak makan kada pintar, akalnya tuh kada pintar. Itu bukan secara agama, secara kesehatan gin sama jua, kada akal namanya. Jadi saya bila banyak makan dulu saya bukan kada beakal lah, kurang pintar, kurang cerdas. Karena utaknya tuh cuma berkisar di mana ya? Di makanan. Nah, itu pang. Adalah sangat loba atas makanan itu setengah daripada asal segala kejahatan. Han, bila orang tuh handak makan terus tuh karena itu asal-asal kejahatan lah. Alasannya kenapa? Karena perut itu tempat keluar bagi segala keinginan. Karena tuh anu lah, ripada punya lah, tuh danya tertinggal lah, dalnya dada, iyalah, iyalah. Itu langsung ripada aja, iyalah. Padahal dari, danya tertinggal, baris ketiga tuh nah. Tuh ripada lah, orang daripada. Ripada tuh tertinggal danya, dalnya tinggal. Daripadanya terjadi karena faraj, tahu lah faraj rana. Faraj itu anu Jakarta mau. Biasanya adalah bila orang gancang makan, itu akan menggerakkan syahwat. Parut turunnya ke mana? Ke bawah anu. Nah, lalu ke bawah tuh kan ada syahwat. Syahwat tuh, apalagi orang sudah tahu di luang dah laginya. Nah, kemudian apabila mengerasi oleh keinginan makan makanan dan bila makan kanyang parut apalagi handak. Wah, bakudaan lagi dah. Jimak anu ai. Niscaya terjadi daripadanya sangat loba kepada harta. Bila urang handak makan nih otomatis mencari apa ya? Sesuatu supaya dapat makanan. Caranya pakai apa ya? Pakai duit. Nah, baduit itu lalu akhirnya mencari cara supaya dapat duit. Kayak apa cara dapat duit? Bila inya cara halal, alhamdulillah. Lalu kada lagi begawi yang lain kecuali begawi haja. Karena tiada dapat menunaikan dua keinginan itu melainkan dengan harta. Urang handak makan, handak ngejimak atau berramian tadi kada kawa pakai duit. Nah, makanya orang rajin imbah nang sekolah nih cari duit tuh. Berarti handak apa? Handak apa? Handak kawin, ya kalo. Nah, tujuan cah nang mbah nang nih handak kawin aja lah kita. Nah lah, ikam mbah kuliah bagana jua lah. Cari duit pulang. Kada gin jar aku langsung kawin haja. Di mana dapat duit bibinian wahini bila kada pakai nang duit wahini. Kayak film di TV itu pang banyak langsung kawin awan bibinian, biniannya sugih. Wah, hamo itu kisah TV aja. Wah, ini jarang ada nang kaya itu, bini ini pikir jadinya bila pacangan nang kada baduit dah lalakian asa kuliah mamaraki. Ikam di sakulahan diparakinya aja dulu karena apa ya, inya kadada belum, kadada perlu belum. Tapi karena bila inya sudah apa ya, sudah nano, sudah nang handak bakaluarga kada mungkin mikirakan ya lah, amun bibiniannya banyak duit kada jadi masalah. Mun inya kada baduit, inya bapilih. Ini misalnya lah, sugih, dua kali sugih, tiga kali sugih. Kira-kira nang mana dipilih? Tiga kali sugih. Itu akal no, anu, anu, anu. Asparia tuh akal nang bujur ini dah. Jangan padahakan bibinian. Berarti ikam ni mata duitan tuh biniannya aja. Aku jadinya perlu butuh. Ah, maksudnya butuh makanan. Nah, perlu ngintu mau lah kada baduit dah. Kada bawa kada baduit. Amun parinya nang butuh cinta aja ketawa, harus main apa ya? Duit. Nah, jadi bila ikam ni baduit, ikam tuh tenang-tenang saja lah. Bila baduit tenang-tenang saja. Siapa nang kada handak lawan saurang baduit? Biar muha tuh nang kuratayan kada apa-apa, yang penting di atas, di bawahnya bagus, maksudnya duitnya kancang, di bawahnya tuh nih, di muka dan di belakang, di belakang nih ipok, di muka tuh pun muha tuh baik masih, insya Allah payu aja. Si muhanya bungas, duitnya kadada, bah paling itu jadi apa ya, jadi susuruhan bibinian ujung-ujungnya kan ikam. Nah, ini gara-garanya tuh lo mencari duit. Dan terjadi daripada ingin kepada harta itu ingin kemegahan, baagak-agak kan lah. Orang tuh lah bila ada sudah harta apa ya handak baagak lah. Kan bila baduit tuh napa nang ditukar tuh nah kira-kira. Nah, makanan dulu ya kalau lah. Sapida motor dipikirakan lah, sapida motor dulu, makanan dulu iyanya. Imbah makan kanyang, handak mana? Nah, nukar apa pulang? Kandaraan nang lah. Nah, kandaraan kalau lah. Kandaraan ni kada mau punya ngaran baduit nih, malah kandaraan nang murah lah. Bah, bamudip kaya apa, pokoknya nang harat-harat tu pang anu. Itu sudah nang baharat data. Pokoknya bila ada nang duit, batu handak baharat biasanya rian tak. Jarang ada lah orang baduit nih kada baharat tuh, itu termasuk manusia yang sudah memang belajar ilmu akhlak deh inya. Padahal lah orang bila baduit tuh jangan diungkai-ungkai. Kenapa yo? Karena jangan-jangan bibinian tuh karena handak nikah nih karena apa nih? Duit. Coba tuh jangan nang diungkaiakan duit. Ada wahini kada baduit tapi seolah-olahnya baduit pas mandustai bibinian. Karena bilanya tahu ada dulu lah kejadian lah. Nang kawin tuh nah sapida motor Avanza pun urang. Han betul pulang jadi pun urang samanyaan. Sakalinya dilihati ja miskin. Han. Anu bibinian itu pina kada nyaman sorang lagi. Berarti nya tadi bukan cinta karena nang urangnya tapi karena duit Avanzanya tadi pang. Saya pun urang samanyaan. Han. Nah lah, mau saya akan harta itu melainkan dengan kemegahan. Halaman 20, 32 bang. Kemudian apabila menuntut ia akan harta dan kemegahan dan mendapatkan ia akan keduanya, niscaya berhimpun daripadanya beberapa banyak daripada kebinasaan. Pokoknya lah, bila orang tu bisi duit, urangnya katuju bagak-agak, nah ini pak nih alih ding ini, ngalih banar ding ini lah. Bila urangnya tu baduit, agak, ngalih banar tu. Tu biasanya memang sifat nang kaya itu dah, urang baduit tu biasanya aja agak boleh. Jarang ada urang baduit itu sederhana, jarang sekali. Lihati urang baduit tu, mun kawa tu rumah harat sebenarnya. Adalah urang nang itu nang urangnya sugih tapi rumahnya ni buruk banar, padahal duit bertriliun-triliun. Nah, tu alih mancari manusia nang kaya itu. Biasanya kalau ada duit pasti napa ya ada kemegahan. Pasti dengan Tuhan nama nampilakan tadi. Ada kita terbalik, kada baduit tapi seolah-olahnya baduit, ya berhutang di bank banyak. Hutang di bank kok. Nah, nauzubillah. Nah, lalu seperti ria kayaknya lah bila sudah baduit bagak-agak timbul sifat ria kayaknya. Anak minta lihat. Timbul sifat takabur, sumbung. Timbul dengki bila urang kada handak saurang atau nang anu manyangi saurang. Dan nang anu basatru, satru tu bahasa kita bamusuhan lah, bamusuhan. Nya bagak-agak tuh. Ada nang surah napa nang bermegah-megah tuh ah? Alhaakumut takatsur. Nah, urang bermegah-megah tuh nya kada mungkin ampih kecuali sudah hatta zurtumul, kecuali inya sudah ziarah ke kubur. Maksudnya tuh ziarah kubur sudah mati hanyar. Oh, ini mati kada karasanan lah. Tadi kan kita kada banyak kalau kok nang di hulu tadi, keluarga di hulu tadi, barang Andri tuh Andri. Itu kada menyangka pada meninggal ya. Padahal umurnya tuh paling-paling mun bapaknya lah 44, sidin tuh mungkin 3 tahun ke atas lah. Asa 50 tahun. Padahal garing kada, anu kada meninggal ya. Nah, jadi napa ya? Harapan kita dengan adanya belajar nang kaya ini itu menjadi amal jariah pertama, nang kedua jadi pahala berkelanjutan. Ikam lah, biar seminggu sekali, tapi ini insya Allah habis ini karena enggak handak niat, niat aja dulu, niat, pasang niat minggu kana belajar pulang. Misalnya Allah takdirnya ikam meninggal, maka ikam meninggalnya fisabilillah dalam menuntut ilmu. Si ikam guring di kalambu ya, tetap dalam menuntut ilmu. Karena apa ya? Kada ada niatan karena minggu kana pacangan mengaji pulang belajar. Nah, mun di sekolahan terkadang kita tasaliung-saliung anu. Mun bapak sangka baik karena ikam datang ke sini ikhlas lalu ada niatan untuk menuntut ilmu. Nah, itu perang fisabilillah. Karena minggu kana pulang mudahan kawa pulang belajar kita. Ada niat nang kaya itu, ternyata ada sesuatu nang ditakdirkan Allah, maka Anda walaupun guring di mana, di kalambu meninggalnya tetap menuntut ilmu ngarannya itu. Nah, itu harapan kita tuh. Ajan kah? Suara apa tuh? Kaya ajan nih. Orang bersair-sair lah. Takabur, dangki, basatru dan lain daripadanya. Dan tempat keluar semuanya itu asal muasalnya adalah parut. Nah, gara-gara gancang makan pas sifat-sifat nang kada baik keluaran. Nah, katuju makan akhirnya mencari duit. Imbah mencari dapat duit lalu handak baagak-agak. Gara-gara baduit baagak-agak lalu sifat nang kada baik timbulan. Handak nang minta lihat lah, anu nang sombong daripada orang lain lah. Itu gara-garanya ya kan gara-gara katuju makan ya toh. Nah, maka karena itu membesarkan oleh Rasulullah SAW akan pekerjaan lapar. Itu lain lapir lah, lapar lain. Musuh kanyang itu adalah lapar. Jadi anu lah kada menahan bang lah. Mun lapar pakai pas nang kurus karing kaya aku nih. Nah. Yang bagus wahini nang lapar kam panjari daripada, bagus wahini kurus daripada sudah babini kan. Bila babini itu rajin biasanya makan terjaga bila baduit. Saban hari anti berapa kali makan? Tiga kali jar bini. Anam tuh awan nang lain-lain pulang. Anam nih. Tapi begini banyak makan tetap ya awak nang kaya itu. Biasanya rajin tuh kada terjaga kesehatan. Kenapa ya? Kita bukan masih cacingan lain. Nah, yang cacingan kayaknya kada pang. Biasanya kita ini direnggut oleh hawa malam. Bila Anda tuh sering begadang, itu karena tetap ya kurus. Maka itu ya makanya. Kenapa ya? Karena Anda itu kenapa di anu oleh apa angin. Angin kita tuh mempengaruhi tubuh kita nih jadi kayak mariut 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 jadi mahang liut lisut kaya itu awak pulang. Gara-gara Anda dimakan oleh begadang malam. Begadang malam tuh anu ya paru-paru tuh dihantamnya. Hakun begadang malam di mana? Di kalambu. Kalambunya asal bakalambu mana? Apa nih? Bakalambu. Guring bakalambu kah? Guring kada bakalambu kah? Nah, lahir kada bakalambu belempas sama gitu. Padahal bagus bakalambu tuh lah supaya apa ya? Supaya kada masuk udara malam sambil melihat HP di kalambu no. Nah, sampai subuh. Orang kan tidak begadang malam, tapi orangnya di kalambu tadi. Nah, itulah jadi kada mau banyak-banyak. Saya enam kali yang nama kiai makan. Tapi tadi dihantam apa ya? Angin malam hantam pulang. Nah, itu pang. Makanya bahaya benar berjaga di mana, di luar nih. Apalagi orang aja lah biasanya nang orang-orang apalagi dihantam apa nih? Ruku pulang, ruku ini kan menghantam paru-paru pulang, bakurus pulang. Ya, hati lah maaf lah, nang orang baruku-baruku tuh biasanya kurus-kurus seperti itu kan. Jadi nang lamak-lamaknya. Karena apa ya, paru-parunya dihantamnya. Nah. Ada apa aja nang lamak apa ai? Tadi dulu lamak dulunya. Kalau lamak ada ini sudah kurus, kurus pulang tambah. Nah, itu jadi tadi tempat-tempat jadi lapar. Ini lapar lain kalaparan lah. Nya ada lapar, ada kalaparan. Bila kalaparan akhirnya sakit maag. Nah, berapa banyak orang lapar tuh akhirnya jadi kafir. Ada nang kaya itu gara-garanya tuh di apa tuh, di mana? Di Burdah, farubba makhmassatin minat tha'ami syarru minat tha'ami. Ada tuh anu tuh. Jadi kakanyangan kada baik, kalaparan juga kada baik. Lapar di sini artinya apa ya? Kada kanyang. Nah, itu paling harat lah. Dan biasanya orang lapar itu anu akal nih jernih. Ini bila lapar tuh banyak berpikir tuh. Kaya apa caranya supaya makan? Han, berpikir kalau pintar kalau. Tapi bila sudah kanyang nih, ada berpikir lah. Manang bapikir pasti handak baramian ja lagi. Ambil HP atau apa? Guring. Itu ja lagi. Bila disuruh bajaga, nang apalagi disuruh nang anu pang, ayo pang baca Quran pang. Leh. Nah, pasti kaya itu. Ikam tuh nah, imbah lah, imbah makan. Istirahat kalo lah. Makan, imbah makan kira-kira langsung balajar. Hati tuh nyaman lah. Kada dulu, biarakan dulu. Anu, basandar dulu lah. Membujurakan nang apa lah. Padahal pinggang bujur deh. Maksudnya itu supaya apa ya? Tanang sedikit dulu parutnya mah anu nih. Anu nih. Lambung nih bakalahi lu inya. Biarakan imbahnya bakalahi, santai-santai inya. Ini langsung. Makanya bila imbah makan tuh lah suruh baibadah. Alih sedikit. Nyaman tuh guring dulu hanyar baibadah. Ya, ada ini imbah kanyang parut suruh baca Quran. Wah. Lanjut. Bismillah. Kalau nyala. Marigianya sudahnya dah. Nah, lah. Nah, tuh jadi itu di antaranya kenapa Rasulullah menyuruh supaya kita lapar. Maka bersabda ia, "Ma min amalin ahabba ilallahi ta'ala minal ju'i wal atasi." Artinya, tiada ada pekerjaan yang lebih kasih kepada Allah Ta'ala daripada lapar dan dahaga. Nah, ini ngalih maamalakan anu, nyambatnya mana? Ikam suah lah lapar-lapar tuh lah. Suah ai, Pak ai, kada diberi duit pang jar. Nah, itu jelas saya ini itu ada ini kan kita duit ada, makanan ada, tapi kita bahasa kita tuh lah kada kanyang. Manahani jangan kanyang lah. Nah, itu sangat anu, karena Pak awak ulun masih halus aja. Kada mau baganal aja. Dasar kaya ikam nih kada mau baganal lagi. Jarang mau baganal lagi, apalagi sudah alihannya makan ganjang-ganjang kaya itu awak mau anu. Tingginya paling balamak aja. Mun batinggi pang ada ada. Kecuali nang najar napa nih olahraga nang supaya panjang tuh lah. Ah, bagantung-gantung, bapak suah bagantung-gantung, apa ya bagantung? Napa nih? Tangan nih apa nih? Tapalicuk anu ai. Ampih lagi nah. Sudah ada mahasiswa hanyar nang kaya itu. Orang nang cucuk tuh mulai apa ya, mulai kelas 1 ibtidaiyah atau SD sampai sanawiyah. Nah, tuh harat bagusnya tuh masa pertumbuhan. Ikam nih kayaknya mulai sedikit demi sedikit mulai anu dah. Apalagi sudah mahasiswa, bah, parah ya dah. Kada usah lagi bagantung-gantung. Nang sadang tuh paling mengganali otot aja lagi nah. Mampasakan awak lagi. Maganal halus lah, yang penting baduit. Nah, itu. Bila bisa mencari duit, tanyaman sedikit itu. Nah, jadi itu kenapa jadi Rasulullah menyuruh nang supaya apa ya, memperbanyak lapar awan dahaga, karena itu akan apa nih, mahilangakan sifat-sifat nang kada baik tadi. Dan itu memang sulit anu ai. Nya karena ada latihan lah orang handak menuju tasawuf tuh anu lah. Belajar napa, jangan kanyang, jangan banyak pandir, jangan banyak guring. Nah, itu ngalih itu. Belajar nang kaya itu, padahal di sakulah kita kawa nang kaya itu lah. Kawa ya lah bagamatan. Cuma kada usah ekstrim gitu arsatanya. Jangan ekstrim. Ada seorang bah belajar nih, belajar ilmu apa nih, tasawuf, judulnya Syarahut Ta'am. Gancang makan kada baik, ganti dengan lapar. Pokoknya makan tuh sedikit anu ai. Nang biasa makan rajin sacubung kaitu nah. Cakanya tuh satatangah kah nang anu leh latihannya. Ini kada. Nah, sedikit banar makan. Seorang sudah kurus bertambah kurus pulang. Nang di dalam agama tuh anu ai menjaga jangan kanyang. Kira-kira paham lah kawa di anu lah, di apa nah, di apa ya, dipahami lah. Nang diharapakan itu jangan Anda itu kanyang. Kan, kenapa yo? Karena itu akan membuat apa nih? Menimbulkan birahi dan sifat-sifat nang kada baik. Lalu lapar itu menjadi alternatif supaya kita tuh cerdas berpikir. Isukan tuh lah ikam lah, mbah bangun guring, mbah tuh langsung sembahyang, itu waktu-waktu paling bagus untuk berpikir. Kenapa yo? Karena tidak ada nang nih, nang parut kita nih belum anu. Tapi kalau sudah kanyang tuh anu ai lain deh. Padahal nang paling bagus tuh subuh belajar. Ada kita biasanya rajin subuh tuh paling nyaman apa nih? Apa ngarannya? Lain guring apa? Mamadar. Nah, mamadar. Mamadar tuh kada masak pang masih setengah masak. Kalau guring tuh kan masak lo. Nah, makanya ya kon hakun sapalih lah hakun disurungi HP daripada guring. Kenapa ya? Karena subuh tuh kada bagus guring. Aku melihat HP sama sekali pada guring pulang. Kan ada aja nang anu apa nih, nang digawinya. Tapi pulang kada baik pulang, banyak gawian di rumah. HP aja, kuitan bemasak suah, HP aja. Nah, lain pulang lo. Nah, jadi isukan tuh padahal bagus tuh jangan guring. Nah lah. Nah, tuh untuk mengurangi supaya jangan apa ya, jangan sifat-sifat nang kada baik tadi, lawan kakanyangan atau gancang makan atau handak makan tarus itu makanannya dengan cara lapar. Tapi bukan kalaparan, kita kan lah, bukan kalaparan. Nya lapar awan kalaparan lain lah. Kalau kalaparan, oh, itu anu bisa babungi sini. Di mana di parutnya babungi karajian. Nah, tuh kalaparan tuh. Kalau lapar lain. Dan sabda Nabi, "Sayyidul a'mali al-ju'u." Artinya penghulu segala pekerjaan itu adalah lapar. Dan sabda Nabi, Sayyiduna Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-fikru nisful ibadah." Itu anulah ilmu tuh gantilah ibadah. Ada lo nang "Wa qillatu ta'ami hiyal ibadati." Nah, kayak ibadah tuh. Padahal ibadah tuh kada ibadati kada. Al ilmu tuh ganti ibadati adalah. Nah, aku bacakan lah. Al fikru nisful ibadati. Jangan ilmi. Nih, salah nih. Wa qillatu ta'ami hiyal ibadatu. Nah, kalau ibadatu nih ibadati pulang. Tadi ibadati lah. Ilmi itu ganti ibadah. Ibadah tuh ada tulisannya tuh nang di belakang tuh sama ya. Artinya berpikir itu sebagian daripada ibadah. Nah, kan berpikir tuh lah beribadah. Ketika Anda belajar untuk melakukan perguruan tuh, biar bahasa Inggris, ini sepalih bilang, kan lah PR ke rumah lah, anu, nih nang anu bahasa Arab lah, ini ada digawinya. Padahal menggawi itu biar salah, berpahala masih anu. Karena Anda taat awan paguruan. Kita sepalih aja kayak inilah. Aku masih kada pintar aja. Dapat kosong aja. Boleh menggawi aja. Mana kada menggawi, kada dapat nilai pulang. Nah, padahal menggawi itu biar salah dapat pahala. Karena kita, akal kita tuh cuma anu sudah sangka kada baik deh. Padahal orang menjawab pun guru tuh ibadah tuh. Kita ini sepalih orientasinya ada ke situ pang, lalu akhirnya panguler. Nah, mudah-mudahan apa yang kita pelajari menjadi ilmu bermanfaat. Mudah-mudahan dengan seiringnya waktu Allah memberikan diri kepada kita untuk dapat mengamalkan apa yang kita dapatkan tadi. Amin ya rabbal alamin. Ala hadini al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. الحمد لله.